Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وقال أيضا: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وفي آية أخرى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذة، يعني الموت. وقال أيضا: تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة رسوله. رواه المسلم. Ambo ingin manyampaian salayang tentang Nabi Adam. Lai buliah? Nah. Nabi Adam sia apaknyo, Bu? Ndak ado. Amaknyo? Ndak ado. Itulah urang nan tak pernah durako ka urang tuo. Urang tuo nan ma nan ka nyo lawan? Ndak ado. Dari a nyo diciptakan Allah? Dari tanah. Ado ayatnyo? Ado. Itu biasonyo dibaco dek imam pagi ari Jumaik, surek Sajadah. وبدأ خلق الإنسان من طين. Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Jadi Nabi Adam tu lansuang dicetak dari tanah. Jadi nyo ndak ado doh apo gai, dari setetes mani berubah jadi segumpal darah, darah berubah jadi segumpal daging, ndak ada. Baitu diciptakan, tingginyo 60 meter, lansuang gadang, lansuang ingin babini. Beda jo awak, Pak. Iya kan? Baa mangko taragaknyo babini, nampak dinyo buruang marpati. Buruang marpati sapasang. Ah, buruang marpati ko nan jantan mancari kutu nan batino, beko nan batino lo mancari kutu nan jantan. Nampak dek Nabi Adam, "Ya Allah, kalau baduo lo ambo co buruang ko ka dianyo tah." Tu dalam ati sajo, Pak. Jo sia nyo ka mangecek, urang ndak ado. Dalam ati sajo mangecek tu. Allah tahu ndak? Tahu, Pak. Iya kan? Allah tahu. Jadi, apak kalau ka manyumpah, sumpah sajo muncuang, jan dalam ati. Awak ka badoso juo. Lai tadanga dek apak tu. Kalau ka manyumpahi urang, sumpah sajo lidah. Dalam ati Allah tahu juo, awak badoso juo. Innallaha alimun bizatis sudur. Allah mengetahui bisikan hatimu. Ya kan? Ah, kecek Allah ka Nabi Adam, ah, piciang se mato lah, cek. Dipiciangan mato dek Nabi Adam, tangilu rusuaknyo sabalah kida. Bukaklah mato, cek. Bukak mato, kirolah ado se padusi rancak duduak sabalah kida. Lansuang dipacik dek Nabi Adam tangannyo dek arok ka bakawan, "Jan," kecek Allah, "kamu belum nikah." Tu mangko anak cucunyo sampai kini suko maawai urang. Ya kan? Alun nikahnyo awai jo. Ya kan? Ha, tu. Nah. Jadi, Siti Hawa tu lansuang dari tulang rusuak Nabi Adam. Luruih atau bengkok? Luruih tulang rusuak tu bengkok? Bengkok. Jadi, bini apak tu dari tulang rusuak bengkok. Kalau kareh apak mamatuahnyo, patahnyo. Kalau dipadia se nyo bengkok taruih. Ha, tu padusi ko, Pak. Harus hati-hati awak mamatuahnyo. Lai tadanga dek Apak tu? Jan main karek kayu sajo padusi. Murah patahnyo, Pak. Ha, nyo dari tulang rusuak. Atau ciek lai ambo pitaruahan jo Apak, lai buliah? Pitih jan diagiahan ka inyo sadonyo. Tingganyo dalam saku saketek. Padusi ko dari tulang rusuak bengkok, baitu sajo. Ha. Ha. Tamasuak bini den. Tiok diagiah pitih lah, dah lah banyak, dah, dah, dah. Yo. Apo nan indak? Bu. Oh, Bu. Kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa, lai pai, Bu? Pabilo awak ka pai, awak alun ado lai, kan? Sia nan manikahannyo? Allah. Walinyo Allah. Saksinyo sia? Malaikat. Alah dinikahan kaduonyo Nabi Adam jo Siti Hawa tu, di pasisia nyo tingga? Di bangko? Indak, di sarugo, Bu. Di sarugo. Ah, kecek Allah ka inyo, "Adam, bertempat tinggallah engkau dalam sorga ini berdua dengan istrimu. Makanlah seluruh apa yang saya sediakan ini untuk makananmu. Wala taqraba hadhihi syajarah. Hanya saya larang, jangan engkau dekati pohon ini." Antah bara triliun nan halal tu, Pak, nan haram nan nyo makan. Baa curitonyo Nabi Adam jo Siti Hawa tu tingga di sarugo malangga parentah Allah? Ambo tanyo ibu-ibu dulu, jawek dengan jujur deh, Bu. Jadi, ma nan dahulu Nabi Adam jo Siti Hawa mamakan buah khuldi? Hah? Nama? Siti Hawa. Ah, 100 ibu pontennyo. Kalau sia nan mangecek Siti Hawa nan dahulu, tu nan batua. Jadi, lah sudah dimakan di Siti Hawa, tabang baju sarugo, tangga pakaian sarugo tu. Kemudian datang haid, badarah. Ah, Nabi Adam tibo, "Baa, Diak?" "Iyolah talangga dek ambo, Bang. Ambo ka tacampak ka dunia lai. Lai sampai ati abang, ambo sorang se ka dunia, abang di sarugo sorang pulo." Ah, iko dek ibo dek bini lai ko, Pak. Mancaliak istri manangih ko luluahlah Nabi Adam, Pak. Baa mangko luluah? Kok dipadia istri ko surang ka dunia, panggantinyo ndak ado. Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, banyak gantinyo dek awak. Baparangai lah, nyo ndak nyo ganti di Nabi Adam. Iya kan? Dimakan lo lah dek Nabi Adam buah ko. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Tu mangko awak bajakun, Pak. Kalau apak lulua buah khuldi tu, lulua haid lo, Pak, ni. Kan? Ha. Tapi ibu hati-hati, suami ibu bajakun. Asa ibu sio-sioannyo di rumah, nampak padusi rancak di lua dinyo, turun naiak jakunnyo tu. Ya kan? Ah, siap-siaplah ibu untuak dimadu. Lai talok dimadu. Jadi, akhirnya kedua-duanya diturunkan ke dunia. Pi tampek tapisah. Nabi Adam turun di India, Siti Hawa di Jeddah. Batamu kecek ahli tafsir, ado nan mangecek 100 tahun. Ado nan mangecek 200 tahun. Ado nan mangecek 300 tahun, baru batamu. Tapi ambo nan salut jo Nabi Adam tu, Pak. 300 tahun ndak bertemu istrinya, ndak babini nyo ciek lai. Ha. Adam nan kini ado jo bini, baru babini jo ciek lai. Iyo. Tapi ado lo nan manjawab, padusi lain kan ndak ado doh, Ustaz. Ah, iyo, iyo. Jadi Nabi Adam tu ndak menikah, ndak bertemu dengan istrinya karena perempuan lain tidak ada. Nah, kemudian beliau tobat. Tobatnyo diterimo dek Allah. Inyo kalua di sarugo digoda setan. Tapi kutiko tobat, nyo ndak manyalahan setan. Itu nan ka ditiru dek awak Nabi Adam ko, Bu. Kecek Allah ka Nabi Adam, ka awak bagai, "Fa azallahuma syaitan." Maka Adam dan Hawa itu keduanya digelincirkan oleh setan. Tapi ketika beliau minta ampun, dia tidak ada menyalahkan setan. Apa katanya? "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Cubolah Pak artikan doa tu, lai adonyo manyalahan setan? Ndak, kami berdua menganiaya diri kami. Jadi, setan itu programnya memang menyesatkan kita. Kenapa kita mau? Ah, Nabi Adam itu pendapatnya. Maka dia ndak menyalahkan setan tadi, yang disalahkan dirinya. Coba simak doa itu lagi. "Rabbana zalamna." Ya Tuhan kami, kami telah menganiaya diri kami. Bukan setan menganiaya diri kami, tapi iko nan ka ditiru dek awak, Pak. Urang korupsi, Pak, didanga di sidang, ndak amuah mangaku salah. Ko salah prosedur mah, ambo jadi korban ketidakadilan. Padahal iyo inyo salah. Ndak bara urang nan maniru Nabi Adam ko, Pak, maniru Firaun se namonyo. Ya kan? Akhirnya beliau masuk, iko lo, awak ndak ka bisa lapeh dari doso, Pak. Sadang Nabi Adam lai badoso, apo lai ya awak, maka tetaplah istighfar kepada Allah setiap saat. Di ma se duduak, "Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih." Ah, itulah sejarah Nabi. Ah, kito liek Nabi Idris lai. Eh, Nabi Ibrahim lah lai. Patang ko lah ambo curito lah di YouTube ko Nabi Idris. Ah, Nabi Ibrahim lai. Nabi Ibrahim tu, Pak, acuan untuak sagalo manusia. Dima alasannyo, Ustaz? Dalam Quran. "Qul sadaqallah." Katakanlah yang datang dari Allah itu benar. "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Engkau ikutilah cara Ibrahim beragama. Kenapa jadi ikutan Nabi Ibrahim itu? Maka kenapa Nabi Muhammad disuruh mengikuti beliau? "Wa ma kana minal musyrikin." Nabi Ibrahim tu ndak pernah mempersekutukan Allah, walaupun dibaka dek rajo. Ya kan? A sia nan bausaho mamadami api tu, Pak, buruang. Nyo cemehan dicacak. Ya kan? Nah. Nyo bawa aia satitiak-satitiak di buruang tu. Indak nan nyo suruah, indak nan mamadaman api buruang tu. Nabi Ibrahim indak tabaka doh. Nyo paliaro dek Allah. Dingin api tu dinyo. Ya kan? Kecek cacak ndak mungkin tu doh. Sayang padia salah Ibrahim tu tabaka. Ah, cacak. Cacak ko maambuih-ambuih. Iya kan? Nah, kaum muslimin, cacak maambuih itu untuk supayo api ko tambah gadang. Iya kan? Tapi niaiknyo beda. Nah. Iya kan? Ambo mambawo aia jo muncuang ambo untuak mamadaman api. Engkau maambuih untuak manggadangkan api. Jadi, dalam iduik ko tagantuang niaik awak ka sia awak bapihak, ka Firaun atau ka Nabi. Jadi, buruang tadi, Pak, ndak mungkin nyo mamadaman api jo aia nan lakek di muncuang. Tapi, jelas dia berpihak kepada Nabi Ibrahim yang dianiaya. Iko dak, Pak? Jadi, berpihaklah kito ka akidah. Itu puncak agamo Nabi Ibrahim tu. Bukan ibadah dulu tu. Tapi akidah tu kalau tapek, kokoh ibadah dinyo. Kalau akidah rusak, ndak bisa berdiri ibadah. Yalah. Jadi, intinyo baagamo ko akidah dulu. Ka Allah se lah minta tolong, jan ka dukun. Ado juo urang barumah makan ko, Pak, badukun. Ah, dukun tu bakawan jo jin. Ya kan? Kalau awak barumah makan, cari bareh nan rancak. Samba jan dituka-tuka rasonyo. Mandoa ka Allah salat tahajud. Arago jan mamakuak. Nah, lai tadanga dek Apak nan manggaleh nasi tu. Iya kan? Ini, Pak. Iya kan? Itu nan den kecekan. Iya kan? Urang ko, Pak, arago murah, makan lamak sinan. Ah, itu katuju dek urang. Bialah rumah makan tu ndak rancak, kan? Iya kan? Sudah tu Nabi Ibrahim ko, nyo kan kayo, Pak. Kayo. Tiok ari manjamu urang makan. Kalau lah jam-jam makan, ah, lalu urang nyo, kalau nyo tahan dulu, biko makan nak di rumah tu. Tadi nyo taruih masiang nasi jo samba. Sampai nyo lah gaek. Lah tibo jangko mati, datang malaikat maut ka sinan manyamar sabagai urang gaek pikun. Lah nyo jamu lo makan dek Nabi Ibrahim. Nyo masuak nasi tu ka iduangnyo, ka talingonyo. "Ngku, kama ka talingo tu masuak nasi?" "Iko lah awak kalau lah gaek nah. Ndak tantu nan ma nan muncuang, nan ma nan iduang lai." Anyo tolong dek Nabi Ibrahim manyuokan, indak lah amuahnyo doh. Bang ko ndak amuah, inyo malaikat ndak ado makan. Ndak ado babini, ndak ado balaki. Nyo ndak padusi, nyo ndak laki, indak pulo gay. Makhluk ndak punya nafsu, yang ada akal. Iya kan? Ah, tu apak dek ndak amuah makan, ah, ko sidakah dek apak. Nyo suruakan dek Nabi Ibrahim pitih ka dalam sakunyo. "Ambo pai lo dih," cek malaikat maut ko. "Ayo, tarimo kasih yo." "Yo." Alun ampek langkah malaikat maut tu pai lai, Nabi Ibrahim mandoa. Umuanyo lah 300 jo mah, Pak. Lah 300 tahun umua Nabi Ibrahim tu. "Ya Allah, janlah sampai sagaek apak tadi ambo, ya Allah. Baa ka baibadat lai tu, baa ka mambaco kitab, baa ka salat, makan se ndak tantu muncuang lai. Janlah ambo sagaek tu, ya Allah. Kalau ajal ambo sampai ari kini, ya Allah, ambo lah rela mati," cek Nabi Ibrahim. Ya kan? Itu doanyo. Babaliak malaikat maut tadi baliak. "Ado nan tingga ngku?" cek. "Indak." "Tu manga ngku baliak kamari?" cek. "Ambo mandanga engkau mandoa tadi. Ya kan? Janlah ambo sagaek apak tadi. Ndak tantu nan muncuang lai, ndak tantu nan talingo. Ya kan? Engkau mamintak ka Allah sabanta ko, ambo lah rela maningga sagaek kini ko. Itu doa engkau tadi?" "Iyo. Sabananyo ambo malaikat maut. Ambo lah disuruah maambiak angok engkau. Tapi tubuhmu bercahaya. Tapi kalau sudah engkau yang rela meminta kepada Allah, tugas saya, saya jalankan. Ya kan? Siap, kato Nabi Ibrahim. Nah, ya kan? Nyo lansuang lalok. Nyo lipek tangannyo sakali. Ya kan? Nyo ambiak lah angoknyo dari Allah. Dek Allah dari kaki sampai ka ateh. Kutiko tibo di batih, Pak, batauik batihnyo tu. Ya kan? Tapi dia bisa berkata, "Ndak tangguang sakiknyo doh malaikat maut." Nah, maninggalah Nabi Ibrahim. Kalau Ibrahim kini, ndak ka baitu tu dek malaikat, Pak, lansuang sajo nyo karateh, bia dari lakang, di kamar mandi, di ma sajo. Nan ka nyo sabaitu, ndak ado tu. Ibrahim kini banyak doso. Ah, tu Nabi Ibrahim. Ah, pai awak ka cucunyo nan di bawah lai. Sia? Nabi Sulaiman. Nah, beko Nabi Muhammad lai. Sudah Nabi Muhammad tu kami pai ka Padang lai. Nah, kan? Nabi Sulaiman tu, Bu, itu cerdas. Maso ketek umua 8 tahun se nyo lah cerdas. Jadi, inyo kan banyak baradiak kakak tu. Jadi, ayahnyo nabi jo, Nabi Daud. Ya kan? Jadi, Nabi Daud ko mamutuihan pakaro. Masuak taranak ka ladang-ladang urang, nyo makan tumbuah-tumbuahan ko. Tapi ndak tacabuik doh, Pak, dan masih bisa dipupuak. Ba mangko indak tacabuik ureknyo, karano nan mamakan kabau. Kabau, Pak, ambo kan gubalo di kampuang dulu maso ketek. Giginyo sabalah ka bawah sajo, Pak, di ateh ndak ado. Ah, tapi giginyo nan sabalah ka bawah tu tajam, baitu jo jawi. Jadi jawi jo kabau ndak ado bagigi sabalah ka ateh doh, Pak, sajak lahia. Makonyo tajam gigi di bawah tu. Jadi kalau nyo makan jaguang, padi, putuih daunnyo tu. Ndak tacabuik ureknyo. Tapi kalau tacabuik urek jaguang, padi, Pak, tu tando nan mamakan kudo. Kudo tu giginyo ateh bawah, dan inyo maangguak panjang, kudo ndak ado manggiliang doh, Pak. Jadi, diputuihanlah pakaro ko. Untuak mangganti tanaman nan dimakan kabau ko, diagiahan kabau ko ka urang punyo kabun. Urang punyo kabun sanang atinyo, karano kabunnyo ko bisa jo tanaman dirawat baru, dapek dinyo kabau panggantinyo. Urang punyo kabau indak lo maupek doh, Pak, karano nan mamutuihan pakaro ko Nabi Daud. Ah, Nabi Sulaiman umua 8 tahun baru tu, Pak. Nyo hadir di majelis tu, nyo bituan tangan. Yo, namonyo tu, namonyo? Ah, interupsi. Nyo ado lo urang nyabuik ereksi, Pak, cak ereksi tu lain lo aratinyo. Ya kan? Sembarang tu, asal isi di balakangnyo sabuik, kan? Kaum muslimin, buliah ambo mangecek, yah, kecek Sulaiman 8 tahun tu, buliah. Ambo lah batanyo ka urang punyo kabau tadi, yah. Kabau ko sadang hamil, 2 bulan lai baranak. Sadangkan padi nan dimakan kabau ko bisa dipupuak baru, karano ureknyo ndak tacabuik, masih bisa babuah. Ayah agiahan se kabau panggantinyo, rugilah urang punyo kabau. Manuruik ambo, dinantian kabau ko baranak dulu, ya kan? Lah carai anaknyo manyusu, anak kabau ko pangganti tanaman, induaknyo diagiahan ka urang punyo baliak. Atu manuruik ambo nan tapek. Kalau ayah laluan jo putusan ayah, tu samo jo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu doh lai. Kalau awak punyo anak model itu, tu, Pak, diambiak kabek pinggang. Awaknyo pamaluan dakek nan rami dek anak. Tapi Nabi Daud baitu-baitu matonyo. "Ya Allah, pintar sekali anak saya ini. Jadikanlah dia pengganti saya nanti, ya Allah." Ha. Jadi kalau ado anak pambantah, Pak, ndak amuah manuruik panjang sajo, Pak, ado kreatifnyo, jan Apak berang ka inyo. Kalau ado anak Apak mambuek badia-badia se, ah, tando ka jadi tantaranyo. Jan dilarang. Inginnyo mambaco-baco ayat, tu ka tando jadi urang siak. Jan disasuaian se jo hobi awak. Bisa hobi anak babeda jo awak. Iya kan? Lihat bagaimana, ke mana anak ini. Ambo, Pak, ado kawan ambo, maso sekolah SD. Sakali satahun kan urang pacu kudo di Bukik Macang, Bukittinggi. Ah, pai basamo-samo kami tu, bungkuih nasi kabek di pinggang tu, sambanyo talua tu. Nan kawan tu, Pak, sabalunnyo pai, anyo buek baliang-baliang. Nyo kreatif. Nyo buek dari karateh baliang-baliang tu. Anak-anak kan banyak nonton pacu kudo tu lo. Iya kan? Ah, inyo masuak ka lapangan tu manonton pacu kudo, nan baliang-baliangnyo ko abih tajua. Dapek pitih dinyo. Sampai nyo jadi pagawai negeri, lah jadi kapalo dinas, Pak. Anyo jadi agen tanah, manggaleh kulkas, manggaleh lamari. Nah. Jadi jiwa bisnis sajak ketek tu ado sampai ka gadang. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kemudian Nabi Ibrahim tadi, setiap beliau berkorban sapi, itu 100 ekor sapi, 1000 ekor kambiang. Lah sataat tu beliau, Pak, disuruah jo dek Allah mandabiah anak lah. Jadi nabi-nabi ko barek cobaan, Bu. Ah, kato Allah, anak engkau tu untuak korban tahun kini. Parentah tu dalam mimpi. Lah sampai tigo kali mimpi ko disampaikan ka ibu lai, ka ibu Sarah, eh, ka ibu Ajir. Ah, kato Nabi Ibrahim, ambo lah tigo malam bamimpi, anak ko nyo suruah dabiah dek Allah untuak korban. Baa pandapek adinda? Caliaklah dulu, mungkin mimpi ko bungo lalok, kacimpuang pamenan mandi. Dicaliak lo samalam, baulang jo mimpi ko baliak. Ati-ati salah, Bang, manyampaikan ka anak awak. Kalau caro di awaknyo, Daim, nyo kan namo lakinyo Ibrahim. Ya. Daim, ati-ati Daim manyampaian, ya. Adi sampailah dek Nabi Ibrahim ko ka anaknyo Ismail. Ya bunayya, inni ara fil manam. Oi anak buah hati ayah, ayah maliek dalam mimpi, Nak. Anni azbahuka, rasanya saya disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak? Itu kan ndak paksaan tu doh, Pak. Tu baiyo-iyo. Bamusyawarah, bamupakat. A jawab anaknyo, qala, ya abati if'al, ayah, karajokanlah ma tu'maru, perintah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Ayah akan mendapati saya sabar menerima cobaan ini. Ya kan? Ambo ado lo anak ambo nan panyantun ko, Pak. Panggalak, patanyo, panalepon. Nyo di Cakung, Jakarta tingga. Nyo kuliknyo itam, Pak, tapi nyo gagah. Ya kan? Itu panyantun. Tapi kok ka didabiah ko mungkin ndak amuahnyo. Namonyo Padli, Padli. Ari Rayo Haji baisuak ko, ayah bamimpi samo jo Nabi Ibrahim. Untuak korban taun baisuak, Padli nan ka didabiah. Baa manuruik Padli? Nyo ndak ka berang mungkin doh, Pak. Tapi nyo kecek baitu ah. Ya, ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 72, lah patuik mati jo. Ambo panjang maso ambo lai. Kok ayah se didabiah, Pak? Ah, jawek awak, Pak. Ya kan? Anak Nabi Ibrahim tadi amuah. Jadi, banyak sekali contoh-contoh baik yang ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim. "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Aku tinggalkan untuk dibaca orang sejarahmu. "Kadzalika najzil muhsinin." Kami balas engkau orang yang berbuat baik. "Salamun ala Ibrahim." Selamat engkau Ibrahim. "Innahu min ibadinal mu'minin." Ibrahim itu hamba kami yang paling beriman. Baa awak andaknyo, Bu, iman awak nan kito kecek lai ko, baa caronyo supayo dapek pengakuan dari Allah, sarupo Nabi Ibrahim tu? Ikolah sejarah Nabi ko kito baco. Nah, lah buah tu? Tigo kan? Ah, kini masuak se awak ka Nabi Muhammad. Bu, Nabi Muhammad, a keistimewaan beliau? Namonyo lah ado sabalun tubuahnyo. Iya kan? Baa mangko baitu kecek Ustaz? Kutiko nyo lahia, Pak. Nyo kan apaknyo lah maningga nyo dalam kanduangan. Dilahiakan dek induaknyo. Batanyolah urang ka kakeknyo. Kakeknyo Abdul, "Sia bagiah namo cucu ngku?" je. Otomatis lidah Abdul Muttalib tu Muhammad. Ruponyo, ka nabi-nabi sabalun itu lah diagiah tahu, baso nabi yang terakhir tu namonyo Muhammad. Jadi, ruponyo nabi-nabi sabalun itu lah diilhamkan dek Allah. Baso nabi yang terakhir tu di kitab Injil batamu, di kitab Taurat, alah ado Nabi Muhammad tiko tu? Alun lai. Taurat Nabi Musa, Injil Nabi. Pi lah ado namo Nabi sinan. Mangko lah tahu urang Yahudi tu, nabi yang terakhir tu namonyo Muhammad. Alun ado namo Muhammad tu sabalun Nabi lahia, Pak. Ndak ado urang lain makai namo tu lah. Atu mangko istimewa. Sampai kini namo liau tu terkenal. Dunia ko bulek, Pak. Sahinggo tiok datiak di dunia ko ado urang salat. Ado urang basalawat. Ado urang mandoa. Baitu, dunia ko bulek. Satiok ari ndak ado lidah urang Islam nan tempo tu doh mambaco, "Allahumma shalli ala Muhammad wa asyhadu anna Muhammadar." Iya kan? Jadi Nabi tu, Pak, terkenal taruih sampai hari kiamat. Ndak ilangnyo di lidah manusia tu. Kalau awak, Pak, mati tu, ndak ado gala lah. Kan ado apak nan bagala, profesor, doktor, insinyur, MM, MSc. Kalau lah mati, mayik sajo lah, Pak. Alah sumbayang mayik tadi, ceh. Iya kan? Di ma kubua mayik tadi, ceh. Dah, ado namo awak sabuik lah, Pak. Hebat ayam dari awak lah. Ayam kalau lah mati, ado ayam geprek, ado ayam lado hijau, iya kan? Ado ayam Kentucky, ado ayam panggang, ado randang ayam. Terkenalnyo lah mati, Pak. Awak ndak. Awak dikubuan urang tu lah lupo se urang. Nah, jadi Bapak Ibu, karano kito ndak samo jo Nabi, mangko kito tiru sajo saketek-saketek parangai Nabi. Partamo, jan pandandam. Kalau ado awak basalisiah paham, batetangga, bakampuang, baalaman, basumua tampek mandi, jan mandandam-dandam. Maaf se kawan nan salah tu. Itu sifat Nabi. Nan kaduo, Nabi tu ndak kikir. Iya kan? Nabi tu, Bapak Ibu, nyo pulang di musajik, diagiah urang kambiang 100 ikua. Bara? 100 ikua. Ah, tapikia dek awak, kalau awak diagiah urang kambiang, Pak, dima ka dibuek ladang rumpuik kambiang 100 ikua? Dima kandangnyo ka dibuek, supayo jan taniayo urang dek baunnyo? Iya kan? Ah, Nabi ndak, nyo agiah-agiah se kambiang tu sapanjang jalan. Nampak urang nan patuik manarimo, nyo agiah. Tibo di rumah, tingga kambiang tu sikua se lai. Nyo dabiah. Sudah nyo dabiah, nyo pai salat duha. Ibu Aisyah manggulai. Ibu Aisyah tu manggulai kambiang, mirip jo gulai kambiang ibu tadi. Iya kan? Ha, mungkin bumbunyo ibu tahu, sahinggo urang zikir tapangaruah je. Urang zikir kan baitu, ah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun gulai kambiang tu, begitu kecek urang zikir deh. La ilaha illallah. La ilaha. Di ma lah gulai kambiang saharum ko, ko. Tapangaruah urang dek santiangnyo Ibu Aisyah tu. Tetangga baitu pulo, "Ndeh, ko Ibu Aisyah manggulai kambiang, dari rumah baliau baunnyo." Datanglah tetangga ko mambawa piriang. "Bu, manggulai kambiang Ibu, Bu?" "Iyo." "Buliah minta sapiriang, Bu?" "Buliah." Ya kan? Nyo bagi-bagi di Ibu Aisyah gulai kambiang tu. Tingga sapotong sajo, Pak. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Pulang Nabi dari salat duha. "Assalamu alaika ya Humaira. Selamatlah engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi Nabi maimbau Ibu Aisyah tu ndak Aisyah doh, Bu. Ibu Aisyah tu rancak pipinyo kuniang kemerah-merahan. Kalau Aisyah nan kini nyo agiah badak Avon tu ko merah. Ya kan? Ha, tu. Ndak asli tu. Jadi Nabi maimbau bininyo Humai. Apak kalau putiah rancak bini, Pak, imbaulah Humaira. "Ya Humaira," sanang ati. "Alah masak gulai kambiang, Diak?" kato Nabi. "Alah, ya Rasulullah. Tapi maaf, ya Rasulullah." "Bangko mintak maaf, nah?" "Banyak tetangga mambawa piriang kamari, nyo mintak gulai kambiang ko sapiriang sorang, tingga sasaik sajo awak lai." Nyo cium kaniang bininyo dek Nabi, Pak, nyo gosok-gosok pungguangnyo. "Sadaqta ya Humaira, benar engkau. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak." Mudah-mudahan ibu-ibu nan manggulai kambiang tadi, cuitu lo dapek pahalo sarupo kato Nabi tu. Sabab ndak basiso di urang ko tadi tu. Nan satenyo tu lidi se tingga lai. Apuih dagiang tu sadonyo. Ya kan? Sabanyak dagiang balipek gando tu lah pahalo ibu. Jadi, baa kato Nabi, "Tingga sasaik se di awak baduo lai, Rasulullah." Ah, itu nan inyo. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak. Itu jadi buang aia lo saparo bisuak macam. Nan sakarek tu ndak jadi gizi sadonyo. Ah, cuitu Nabi tu, Pak. Kalau Muhammad di Bangko tu, ah, nyo sipak kancah tu. Alun mamakan, alah lah kau bagi. Ah, itulah Rasulullah sallallahu alaihi. Paralu ndak diulang-ulang sejarah ko? Paralu supayo awak jam kejam ka bini. Bini awak ko sayang ka awak mah, Pak. Apak kalau ndak sayang lah ibu ko ajak sari apak mati lah ko. Nyo agiah kopi apak tu bao mancik. Ya kan? Pi dek nyo sayang, ah, nyo agiah susu, nyo agiah krim putiah. Ya kan? Ah, itu. Nah, sudah tu lah lai, kaum muslimin, Nabi tu bijaksana. Jadi, sasuai jo judul nan dibuek ko, tirulah Rasulullah. Kebijaksanaan Nabi itu dipuji dek Allah. Itulah ayat nan dibaco dek anak ambo tadi. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cara dia berdiri, cara dia berkata-kata, cara dia tersenyum, cara dia mempergauli istrinya, cara dia membimbing umat, ya kan? Nabi itu jadi teladan semuanya. Ya kan? Nah, kalau ambo simpulkan, Pak, ciek sajo. Ah, tu. Apak-apak, ibu-ibu di Bangko ko, ado ndak mananam pisang dakek-dakek rumah? Lai. Ado ndak pisang sasudah lah gaek nyo ditabang buahnyo, babuah baliak pisang nan itu tu? Ado? Indak, Pak. Ah, itu pisang, Pak. Sakali sajo buahnyo. Ndak samo jo durian, ndak samo jo karambia. Ya kan? Tapi cubo caliak buah pisang tu. Bisa dibuek nagosari, bisa dibuek lapek pisang, bisa dibuek pisang molen, bisa dibuek godok-godok, ya kan? Kini bisa dibuek ripik, disaik tipih-tipih, digoreng. Kapatang ko ambo pai mangaji ka muko-muko tu jo Pak Basirudin, nah, nyo agiah dek urang pisang krispi. Pai lo mangaji ka Pakanbaru, pisang kipas. Ya Allah. Bara banyaknyo pisang tu sakali babuah, mandatangkan manfaat, kue apo sajo bisa dibuek. Ah, kalau dapek awak maniru pisang tu iduik, umua awak sakali pendeknyo, Pak. Ah, tirulah pisang. Bagurulah ka bakeh pisang. Iya kan? Baa pisang tu? Iduik hanyo sakali jo awak. Umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi dipancuang, patang tumbuah, diparun bataruak juo. Paneh bamusim nyo tak layua, dek angin indak tarabahan. Nyampang bisuak babuah labek, manguniang sabalik tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lak sampai niaik mukasuik, mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, tunggua lapuak jatuah ka bumi. Umua usai mukasuik sampai, jariah indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sekali tapi berkesan, sebentar penuh kenangan. Ah, itu pisang. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah yang Maha Agung, kami Masjid Al-Istiqamah beserta masyarakat muslim yang berada di sekitarnya, atau musala dan masjid tetangga yang kami undang, yang hadir di Masjid Al-Istiqamah malam ini, ya Allah, kami mengadakan membaca sejarah Nabi. Jadikanlah sejarah yang telah kami baca ini menjadikan kami semakin taat mengikuti Nabi, ya Allah. Berilah kami kesehatan tubuh, kesehatan jasmani dan rohani, dan ringankanlah kaki kami untuk salat berjamaah ke masjid ini, ya Allah. Jauhkan kami dari perpecahan, jauhkan kami dari permusuhan, kuatkanlah persatuan kami di Pematang Kandis, Kecamatan Bangko ini, ya Allah. Jadikanlah anak bujang kami anak yang saleh. Jadikanlah anak gadis kami anak yang salehah. Jadikanlah masyarakat kami masyarakat yang ramah dan jauh dari berbuat salah, ya Allah. Rabbana waghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.